Aldon, Papa, kay pinamurot la hin bakal, upod-upod hi Aldon. Ara Aldon, waray ini hira balay. May balay kamo don? May-ada. Ay, magaling ini hi Aldon umakting. One, two, three, acting! Huwag niyong kunin yung aking tatay! Hindi niyo siya tatay! Maupay nga aga han mga cast han Batang Quiapo, especially po kan Sir Coco Martin, ha mga direktor, ngan ha tanan po nga mga artista han Batang Quiapo. Adi po kami yana nga adlaw nag-a-apply po para maging mga cast han Batang Quiapo. Ako ngayan po hi Leonito Danday, tapos adi nga akon upod. Ako ngayan liwat hi kuan, hi Aldon Renserente. Unta, mapili po kami nga maging mga artista hit Batang Quiapo kay magaling po kami umakting. Unta, mapili kami kay pobre la po kami. Tapos, waray po kami balay, waray po kami ginkakaon. Unta, mapili po kami nga maging artista ha Batang Quiapo kay waray na kami ginkakaon. Oh, ara Aldon, waray ini hira balay. May balay kamo don? May-ada. Di man tambalay, tamloy. Ginpahuram la ini kanda Aldon nga balay. Eh, tag-iya adto ha Manila. Oh, babawion na ini ha ira, ada na la ini hira it basketballan maukoy. Ada na la, murti-puspos. Bawian ngani hira Aldon hin balay, waray na hira uukyan. Tapos iya papa, waray trabaho. Ano trabaho imo papa don? Nag-uuma. Oo. Tapos nag-aano pa? Ha? Nag-aano? Kontraktor. Kan Aldon papa, kay pinamurot la hin bakal, asawang, upod-upod hi Aldon. Ha? Diri kay para kita makarawat. Sige. Hi Aldon it paradara it sako, iya papa it namumurot it basura. Iparalit nira hin bugas kay waray hira bugas, waray nira tuon-tuon. Isang buwan na kami hindi kumakain. Iya mama liwat, waray trabaho. DSW. Nagpipinamurot la hin basura iya papa ngadto bungto. Tapos hi Aldon, upod-upod dinhi iya danay pamumurot it basura. Hi Aldon it paradara it sako. An ira benta nga 20, diri hira nakakapalit hin bugas. Mahal na yana it bugas. Oo. Tagpira na yana, tag-58. Tagpira? 58. Unta, makarawat kami ha Batang Quiapo. Sir Coco Martin, unta, karawton kami niyo. Unta hi Aldon makarawat niyo, bisan balyo na la hiya kan Baby Giant. Unta, tagan liwat niyo hi Aldon hin balay. Adi ra naukoy it amon CR. Hi Aldon, aadto it may bowl, bisan may... Diri kamo magbabasol kan Aldon pagkuha, kay magaling ini hi Aldon umakting. Hi Tanggol, tatay niya, tapos hi Tanggol, gindakop han mga pulis, ginpusil hi Tanggol. One, two, three, acting! Hi tatay pulis. One, two, three, acting! Hi tatay ko an Tanggol. One, two, three, acting! Sir, wag niyong kunin yung aking tatay. Wala naman kaming kakainin pag mawala siya. Hindi na kami niyan mabubuhay. Wag niyong kunin. Magpapakaawa ko sa'yo. One, two, three, acting! Wag niyong kunin yung aking tatay! Hindi niyo siya tatay! Ginpusil kuno hi Tanggol ha liog. One, two, three, go! Acting! Tay! Wag kang maliog!